première vidéo YouTube. On peut pas vous proposer mieux. Le problème, c'est que t'es un peu trop fou. Mais qu'est-ce que c'est bon, putain! Bienvenue chez AZ Car. Aujourd'hui, on va vous présenter une voiture incroyable, le meilleur SUV du monde. On vous présente un Urus. Oh là là! Pour ceux qui disent que le Urus c'est un RSQ8, je suis pas tout à fait sûr. Je vais te présenter un modèle qui est un petit peu spécifique parce que le propriétaire pensait qu'un Urus c'était un peu fade. Il nous a mis un max d'options. Déjà, on va commencer par le carbone. Donc lui, il a coché la case je veux du carbone partout, c'est-à-dire Il a abusé. les extensions d'aide. Et là, et la pièce maîtresse, viens voir, c'est regarde-moi ce diffuseur arrière. Digne d'une supercar, tout en carbone. Il souligne les échappements, on y reviendra tout à l'heure. Et même sous le logo Lamborghini, t'as du carbone avec la petite lame qui finit bien. Le mec aime le carbon fiber. Il nous a mis un petit covering noir mat avec des petites paillettes parce que la nuit ça brille avec la lumière. Ah oui? Ah oui, bien sûr. C'est trop joli. Ouah, c'est une dinguerie. Comme ça c'est assorti au sac à main de madame, t'as compris? Oh la dinguerie. Et bien sûr, tu l'as entendu, parce qu'il est vraiment pas discret. Il y a l'échappement Acropovic, ça vaut 15 000 balles. 15 000 euros. 15 000 euros, juste l'échappement. En fait, je crois que c'est par rapport au nombre de décibels. Plus tu payes cher, plus ça fait du bruit. Ensuite, on passe à la partie roulante, c'est-à-dire les jantes. Donc, c'est les jantes 23 pouces, c'est des jantes, bien sûr, en option, avec les freins céramiques et les étriers rouges, parce que tu peux même choisir la couleur de tes étriers. Les rétros. Regarde les bien. rétros. Ça, c'est voulu. Ça, c'est voulu, et ça n'existe pas au catalogue Lamborghini. C'est des rétros caméras. Alors je vais te montrer, c'est hyper futuriste. On retrouve les mêmes sur une Audi e-tron par Est-ce que exemple. toi, t'aimes bien ça? C'est assez déstabilisant au départ. Oh, tu sais Mais que- tu vois que la qualité c'est HD hein. Mais tu vois, et c'est tactile, donc tu peux modifier l'angle des caméras comme ça. Et c'est assez déconcertant, mais c'est assez sympa. On va l'envoyer au max, vous allez voir, il va être incroyable. On est parti. Maintenant qu'on est dans la bête, je te laisse nous présenter cette masterclass. Déjà, j'aime trop le logo. Déjà, même le logo Lamborghini, c'est une dinguerie. On est parti pour la présentation. Le logo Lamborghini, bah oui, regarde. Et ça encore, c'est une option. C'est elles sont en surpiqûre rouge. Donc t'as vu qu'il y a un petit peu des liserés rouges pour bien finir la voiture. Regarde, on a le cuir étendu, on a de l'Alcantara, on a l'affichage tête et on a encore du carbone. Toujours Bien sûr. encore du Parce que carbone. le mec aime Non, le carbone. il abuse, Donc, tu il vois, abuse. Il a mis du carbone partout, y compris là. Et là, comme ça, on a vraiment un véhicule bien fini. On a aussi, bah forcément, le système audio Bang & Olufsen. Là, Oh, c'est quoi cette sortie de fou? regarde, je vais te le montrer. Il faudrait que je le ferme. C'est quoi cette dinguerie? Merde, normalement il doit se baisser, bon c'est pas grave. Si tu veux, c'est la marque, on va dire, haut de gamme de Philips. D'accord. Donc c'est du son symphonique. tu Ok. vois. Et on retrouve bien sûr nos caméras avec nos caméras rétroviseurs, regarde, avec les écrans. Comme elles sont fluides, c'est quand même C'est incroyable. incroyable. Je vous montre, hein. Je vous montre les amis, j'ouvre la porte. Alors ça c'est assez rare. Et c'est vraiment... Et sur un Urus c'est unique, il n'y en a pas deux qui ont ça. Ah oui? Non, il n'y en a pas deux, c'est vraiment une création unique que le propriétaire a fait faire uniquement pour son Urus. Donc là, ce qu'on peut affirmer, c'est qu'on est en train de vous présenter une voiture qui est unique. Et elle est unique, on peut dire que c'est une one of one, même si c'est pas numéroté, mais il n'y en a qu'une comme ça, c'est celui-là. Tu sais quoi? Je Et suis c'est trop nous qui pressé. Je suis trop pressé, viens on y va. S'il te Allez. plaît, viens on y va. On y va. Ça y est, on est enfin parti au bord de la machine. Elle est incroyable. Alors là on n'entend pas trop le son, parce que... Si, on l'entend. Ouais, si, en fait, Si, on l'entend. Ah, je me suis mis en mode sport direct parce que j'ai dit on va pas s'amuser sans. Donc, Ah ouais, mais il perd pas de temps. Mais tu perds pas de temps quand même. ah bah non, mais quand on a ce bruit, il faut un peu réveiller le voisinage. Alors écoute. Wow, comment ça reste collé au siège. Wow. Wow, c'est quoi ça? Oh là là, comme on entend le pot. Oh là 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 là. J'ai ouvert la fenêtre hein, pour avoir un petit peu le son parce que c'est Il n'y a quand pas même. que la fenêtre qui est c'est ouverte, quand les même pots, il y a tout qui est Ah, il y a ouvert. tout qui est ouvert. Po, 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 po. C'est une symphonie. Oh là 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 là. Non, j'aime trop. Tu sais que j'aime vraiment beaucoup Lamborghini. Hein. Ah bah là en plus celui-là c'est vraiment une version extrême. Parce qu'il y en a quand même pas deux comme ça. Et avec cet échappement avec tout. C'est un tueur. Oh non, vas-y, moi j'arrête, c'est bon, c'est trop. Le mec, il a eu peur devant. La Skoda, elle s'est écartée devant. Il a cru que j'allais lui rentrer. La Skoda, elle s'est Non écartée. mais on fait du bruit mais on roule aux limitations de vitesse de toute façon. On est quand même pas complètement débile. Alex, je vais te poser plusieurs petites questions, on va Vas-y. faire un petit jeu. Je Je vais vais couper te le son. mettre en scène des situations et tu Allez. vas devoir me dire avec quelle voiture tu irais dans la situation. Tu vas D'accord. comprendre, le concept est très simple. La première situation, Ouais. tu dois aller chercher ton date. La question que je me pose,
tu prends quel bolide? Est-ce que tu prends un bolide ou quelque chose de raffiné, de plus simple pour que ce soit moins bling bling? Moi je pense que je vais prendre quelque chose de plus simple. D'accord. Comme ça au moins je vais tout de suite voir si elle est là pour les sous ou si elle est là vraiment pour trouver quelqu'un. Ok, oui, c'est un bon test. Pour l'instant, c'est une très bonne réponse. Tu prendrais quoi? Qu'est-ce que je prendrais Je prendrais un truc normal, genre, enfin, je sais pas, une Mercedes, une Audi. Classe, mais sans trop. Une pas petite Audi A3, ça le fait. Bon, ah bah très bien une Audi A3, Ok. c'est parfait, c'est parfait. Personnellement, j'irais plus du côté de chez Mercedes. Ouais. On reste dans le côté sport. Je pense que je prendrais une petite A45 dans le sens Direct. où l'intérieur. Non, mais tu sais que l'intérieur avec les lumières ambiantes, Oui. j'aime trop, tu vois. C'est Franchement, vrai, j'aime c'est trop. vrai. Ça c'est vrai, c'est pas mal. J'ai pas pensé. La nuit, c'est quand même incroyable. J'ai pas pensé. Deuxième situation. Bon, il est minuit, t'as un petit peu du mal à dormir, c'est compliqué, tu sais pas pourquoi, t'es en forme, et t'as envie d'aller faire une balade de nuit. Mais tu prends quoi pour aller faire cette balade de nuit? Ah, moi je prends soit une 911 GT3 Ah oui, non mais d'accord. RS. Ah oui, Ah oui, tu vas t'amuser toi la nuit. Ah oui, faut que ça soit une balade. Quand c'est la nuit, il y a un peu moins de monde, donc du coup tu peux vraiment jouer le fait que voilà, tu roules pas un peu plus fort, mais t'as un peu plus d'espace pour toi tout seul. Donc tu peux vraiment prendre un jouet quoi. Du coup, la voiture que tu prendrais, ce serait une GT3? Ouais, une GT3 ou même un Cayman GT4, ça peut être sympa. Pour une petite balade Il parle nocturne. français, hein. Il parle français. J'ai une troisième situation à te proposer. Tu es quelqu'un qui a de la chance, tu es quelqu'un qui provoque la chance. Un soir, tu joues au loto et tu te rends compte que tu gagnes au loto, tu gagnes à l'euro million, Ouais. 50 millions. Ouais. Mais qu'est-ce que tu vas faire de ces 50 millions d'euros? Ah, forcément, je vais remplir mon garage. Le garage, mais si tu devais me donner 3 voitures pour remplir ton garage, tu prendrais quoi? Moi, je vais prendre des icônes parce que je suis de la vieille école et je vais prendre en premier la Carrera GT pour son V10 atmosphérique qui fait un bruit de dingue. Je crois qu'il n'y a pas meilleur son dans toute la production automobile pour moi que le V10 atmosphérique de la Carrera GT. En deux, je vais prendre une icône, forcément ça va être une F40. F40, ouais, ah oui, F40 sympa, parce que la j'aime F40, quand elle est sortie, c'était mon rêve absolu cette voiture. Et c'est la dernière Ferrari qui a été créée par Enzo de son vivant. Et en 3, forcément, une Lamborghini. Ah, peut-être une Huracan performante ou alors, ouais, on va taper dans l'ostentatoire. Je vais prendre une Aventador Oh non, Roadster. mais- C'est obligé. T'as gagné au loto, tu peux te permettre de prendre une Aventador qui a une Huracan quand ouais, même. c'est vrai. Je vais prendre une Aventador. Ok, Ouais, c'est ça. je pense que les réponses sont quand même très intéressantes. J'aime beaucoup. Oh, il envoie trop ce russe. Les amis, je vous montre, c'est quand même incroyable cette voiture. Attends, je vais te mettre en mode sport parce que là, il était un petit peu muet le pauvre. Ça. Ah, je peux mettre Corsa aussi, comme les Opel. Attends, je vais prendre l'autre caméra, Mais il est complètement C'est- fou. Tu vois, c'est vraiment le bruit d'une Opel Corsa. Écoute bien. Quoi? Wow, c'est quoi ça? Non, c'est C'est n'importe quoi. violent. Même le caméraman, il... Même le là, caméraman. regarde sur le tableau de bord là. Quand t'es en mode Corsa, t'es en mode rouge, rouge, rouge. Tu vois, là t'es vraiment fou, hein. Ouais, on est mais t'es trop fou. Arrête, tu sais à ma vie. Arrête-toi. Il est complètement fou. C'est bon, je vais descendre de la voiture. C'est une dinguerie ce truc. Il est l'heure de tester à son maximum la puissance de cette voiture. Qu'est-ce que t'en penses? Bah, on était un peu au max tout à l'heure, mais bon, je vais faire un peu plus fort. Je pense que t'étais soft et Ouais. que tu peux faire encore mieux même. Ouais, bah tu sais quoi, on va faire un départ arrêté. On va Un départ arrêté? Ouais, on va faire un départ. Alors j'ai pas de fonction launch control là-dessus, sauf si je sais pas. Mais on va faire un départ arrêté, puis on va bien tester si ça passe. Déjà est ça parti. ronronne. Envoie-moi en enfer. Allez, t'es pas prêt, hein? Oh, je suis prêt, je te le dis. Tiens-toi bien, hein? Ça va y aller, hein? 3, T'es bon, t'es prêt? 2, 1, on est parti. What? C'est quoi ça? Oh! What? Oh, c'est n'importe quoi cette voiture. Ça suffit largement. Ah, il est fou, il est fou. Faites-moi descendre, il est fou. Faites-moi C'est descendre. incroyable, c'est Faites-moi incroyable. descendre. C'est incroyable. Heureusement qu'il y a les freins céramiques, tu vois. Parce que sinon, on serait déjà dans le mur. On va y aller dans le mur là. Ah, il est fou. Il est Ah, fou. c'est incroyable. C'est incroyable. Oh là là. Après, il y en a encore qui disent que ça, c'est un RSQ8. Il faut pas critiquer le RSQ8. Le RSQ8, c'est très bien. C'est une très Mais belle le voiture. russe, c'est encore mieux. C'est un truc Exactement. de fou. Ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir. Merci d'avoir préparé ce petit Urus parce que franchement, d'origine, c'est vrai que c'était un peu fan. Comment tu peux dire ça? Arrête. C'est ton problème, je pense, c'est que t'es un peu trop fou. Ah, c'est clair. Ah, comment tu veux rester correct avec ça? C'est impossible. T'es un C'est peu trop impossible. C'est impossible. C'est pas celle-là. politiquement correct du tout. Oh, c'est... Mais qu'est-ce que c'est bon, putain! Au revoir.
même, et carrément, t'as même l'option barbecue parce que de ce que je sens. Et Ça freine bien. Ouais, ça freine pas mal. Enfin, forcément, tu passes pas inaperçu. Eh, tu sais, c'est le 14 juillet tous les jours avec ce truc. Écoute bien les feux d'artifice. Ah, les mecs qui ont des pop and bang, mais écoutez, vous allez kiffer vraiment. C'est vrai que ça n'a rien à voir. Vas-y, c'est bon, j'arrête. C'est bon. Ton problème, c'est que t'es trop fou. C'est trop. Mais t'es trop fou. Ah, mais t'es obligé, hein. T'es obligé. Tu peux pas rester calme avec une machine pareille. Non, mais Impossible. Ouais, tu sais écrire C'est retour. incroyable. Ah, franchement. Ah, on peut pas. En première vidéo YouTube, on peut pas vous proposer mieux. Oh putain. Ah, ça va être dur de mettre plus haut là-bas après. C'est incroyable. J'achète. Moi aussi j'achète. On achète Moi aussi tous. j'achète. Combien c'est? Combien c'est? Ah, 270. Ah, c'est bon, ça les vaut. 270, c'est bon. J'achèterai plus tard. Après-demain. Je reviens après-demain, je l'achète demain. Ce test était vraiment incroyable, il était vraiment miteux, mais c'est la dernière fois que je monte avec toi. C'est bon, Ah. c'est fini. Tu dis ça à chaque fois et puis après tu reviens, t'es content. Faut dire que ça fait du bruit, ça sonne. C'est tout ce qu'on aime. C'est ça la bagnole, la passion automobile, c'est ça qu'on aime. Arrêtez avec vos électriques. J'espère que vous aurez aimé cette vidéo. N'hésitez pas à vous abonner, c'est très important. Et surtout à mettre la cloche, à mettre le pouce bleu. Et on se retrouve très prochainement pour une nouvelle voiture extraordinaire. À la semaine prochaine, c'était AZK. Ça va être dur de faire mieux, mais on y arrivera.